Azul fell-awen. Ssarameɣ tgerrzem, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Yiwen wawal kan, neɣ d yiwet n teɣri, ad d-greɣ i wakken ad tilim di lmendad n tidukla SOS Kabylie s lemɛawna n la JSK, i d-yelhan s lemɛawna n wid ixuṣṣen d wid yenṭerren, d wid d-ibedden mgal aṭṭan-agi n Covid-19 di tmurt. Ssarameɣ ad asen-d-tefkem afus n tallelt, ad tbeddem yid-sen akken ad tifsus tɛekkemt. Tanemmirt i wid ara d-ibedden, tanemmirt i terbaɛt-agi SOS Kabylie, tanemmirt i terbaɛt la JSK. La JSK mačči d ddabex kan. Ad tekfuɣ s wawal-agi: d ayen tefkiḍ ay inek, ayen akk tesɛiḍ mačči inek. Tanemmirt.